loro che si chiamano Made in Barano e dopo Made in Sud noi abbiamo il Made in Barano. Essere o non essere, questo è il tempo. Ci siamo, lo facciamo. No, è tutto fatto. E drogati, figlio. Giovani d'oggi tutti drogati. Capelli lunghi, drogati. Capelli lunghissimi, Drogatissimi. Uomo col ricchino, donna che fuma. Attacca. E questi sono i giovani d'oggi. Ah, capamino è buono. Andiamo a casa. Ah, capamino è buono. Ma perché la vostra è buona? La tua pazza sta là, vedi. Ah, signora sta guardando un casone. Ah, signora sta guardando un casone. Mi piace, eh? Ah, ci guardiamo un nezzo. Ah, ci guardiamo un nezzo. Ah, lì ha fatto due uova. E noi? A parte un fatto che... Guarda chi là, qua. Ha portato... Ah, lì l'aveva venuto, l'aveva. Te ne sono scappati i pazzi. E che? Ah, lì l'aveva venuto, l'aveva. Ha fatto due uova, voi la lì rete. Ha fatto due uova. Ha fatto io? Eh. E più pazzo di te. Ma tu guarda qui, tu. A parte un fatto che non capite proprio niente. Ha applaudito a chi sta applaudendo? Ma perché sono artisti chi? E se chi sono artisti allora chi sono? Invece no. Vedi. A me pare a me pare che sei tu manicomio, mi pare. Ha detto che te tu sessuale te. Quando mi letto pigliamo un manicomio e sirene. E i carabinieri, la polizia, i carabinieri. Tanto, ma di chi può portare un manicomio c'è bisogno di tutta sta gente. Facciamo le cose zitte zitte, senza fare tutti questi pagliacciati. Ma portare un manicomio e tu direttore dice voi tu, tu c'hai le tube sessuali rimanere poco qua. Dice, dice, direttore guardate fuori che tube sessuali non è te. Dice no, tu e ti, perché forse non è vero che hai violentato una ragazza. Dice, dice, direttore, che era buona, che era buona. Già ci visto giù. Dice, posso dire, tu hai violentato pure la mamma. Ma perché se la figlia era buona, deve essere buona la mamma. Dice, posso dire, tu hai violentato pure la nonna e pure il padre. Dice, dice, direttore, ma voi come a me? Io ho avuto un'educazione rigida, la colpa è di mio padre. Dice tuo padre, sì mio padre. Tutte le sere come tornava a casa mettevo in orecchie. Ti ero 30 anni. T'avevo fare una famiglia, t'avevo fare una famiglia. E me l'ha già fatta, direttore. Me l'ha già fatta. O pazzo sta sempre là, vedi. Me l'ha già fatta la famiglia. E non ce la faceva più, tutte le sere sempre la stessa cosa. Certo, ma la faccio sta famiglia così, ma chi sta in terreno? E l'ho già fatto così. La colpa è sempre dei figli. Anzi, voi direttore, già ringraziate a Dio che non ha scelto una famiglia numerosa. Perché lui non mi siete mai tanto pure. La colpa è sempre dei figli. Voi che ne sapete? Che per colpa di questa educazione rigida che ha avuto, ha fatto le meglio figure di merda, ci fatto. Specialmente che il partenesse lì. E il partenesse, sì. Come si dice il partenesse? Come ci dà un po'? La partenesse. Mi ricordo una volta stavamo alla partenessa della vita, stavamo tutti e due, oppure nudi, nudi si può dire, no? Allora c'è c'è caro, facciamo i giochi d'amore. Dice, dice, tiene sempre la capa pazziella, eh? È meglio figura di merda ci fa. Perché poi si insisteva, facciamo i giochi d'amore, facciamo i giochi d'amore, sono stato con pure, chiudete lui. E viene a nascondere, viene, e meglio figura di merda ci fa. Dopo 10 minuti, dopo 10 minuti mi sono andato a chiamare. Dice, caro, caro, dice, te poi è inutile che chiami, non esca a casa. Dopo mezz'ora mi sono chiamato da volta. Strunzo, strunzo. Certo, forse è un vezzeggiativo, è una parola simpatica. A me mi chiama strunzo, strunzo sempre è simpatico, no? Certe nun mi piglio manco che buono, io che non esco. L'ho appena ora mi trovate. Mi metto andare alla cucina, aperto un mobile mi trovai così. Mi guardai, puh, mi sputai in faccia. E meglio più che merda ci fatto. E poi state, state applaudendo, a chi state applaudendo? Quando applaudite a mezzo state ridendo. Quando applaudite a chi vi spronate. Allora venite per tutto quanto un manicomio con me. Non ci capite? Andate tu pazzo, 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 se ne vanno, sa? Allora ma vi faccio vedere se sono un artista o no? Io sono più artista perché? Saccio suonare, saccio cantare, saccio ballare, se ci si sa fare cada cosa qua si mette fa, non mi ricordo che cosa. Ma poi fa vedere se sono un artista o no, ma faccio una canzone. Uh, porta un Che era la pula? Come è buttato qua? Un tamburo. Un tamburo? E chi si può su un tamburo? Che da ci chiede? Una, una tromba, che è? È una tromba? E che ci fa la tromba? Ci vuole. La tromba? Questo è un pianoforte. Niente bene. Non si è accorto che è un pianoforte. Ma ti faccio vedere quindi. Ma faccio una canzone. Andiamo a aprire. Bravo. Volete sapere chi sono? Volete sapere chi sono? Io sono pazzo. Io sono pazzo. Si sento sta nervatura, metta tutto bacio pure, io sono pazzo. Io sono pazzo. E voglio stare chi so chi, uscita fuori da casa mia. Io sono pazzo. Io sono pazzo. E chi dice che passa nella poi nero non sia più bello. E non sono meno male, sono pure di papà. E la faccia lo diventa per essere qua. Ma se è cresciuto, ero tornato. Io sono pazzo! Io sono pazzo! Tutti insieme, eh? Non ci scassavo. Oh madonna mia! Tutte le pazze poi! Accideri! Accideri! Dottore, no, Piaceri! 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 Gambi! Accideri! Accideri! Buono, Bambino, fai male, sai che tu sei suonato, fai male comigo! Madonna, ma come facciamo? Ma stiamo parlando di... Ok!